corriendo entre fusiles por una calle larga, salir al campo frío, aún con estrellas de la madrugada. Mataron a Federico cuando la luz asomaba. El pelotón de verdugos no osó mirarle la cara. Todos cerraron los ojos, rezaron: ni Dios te salva. Muerto cayó Federico, sangre en la frente y plomo en las entrañas, que fue en Granada el crimen, ¿sabed? Pobre Granada, en su Granada. Se le vio caminar solo con ella, sin miedo a su guadaña. Ya el sol en torre y torre, los martillos en yunque, yunque y yunque de las fraguas. Hablaba Federico, requebrando a la muerte. Ella escuchaba. Porque ayer en mi verso, compañera, sonaba el golpe de tus secas palmas y diste el hielo a mi cantar y el filo a mi tragedia de tu hoz de plata. Te cantaré la carne que no tienes, los ojos que te faltan, tus cabellos que el viento sacudía, los rojos labios donde te besaban. Hoy, como ayer, gitana, muerte mía, que bien contigo a solas, por estos aires de Granada. Mi Granada. Se le vio caminar. Labrad, amigos, de piedra y sueño en el Alhambra, un túmulo al poeta sobre una fuente donde llore el agua y eternamente diga: el crimen fue en Granada, en su Granada. Cuando muere un poeta, no pasa nada. Machado murió de pena, echando llanto por la almohada. Hernández murió de rayo, echando sangre por la boca. Echando sangre por las sienes, murió Lorca. No queremos que mueran más poetas, echando tristeza por la boca. Te llamo desde un muro, clavado entre unas piedras, donde las sombras hacen su nidada. Hablo desde la pena, entre los huesos mismos del dolor, te llamo. Mi voz, como esas hierbas que en la ranura de una roca crecen, se ha mantenido pura. No escupió a su bandera, ni doblegó sus hombros, ni ha mentido canciones, ni se pasó al oscuro. 20 veces cruzó la primavera y mis alas, a un cepo atrapadas, y el ardor de mi sangre entre cadenas. Pero hoy mi voz, sin llanto, te reclama. Mi lengua es una herida que flamea como un pájaro ardiendo en tu ventana. Ni un día más, amigo, no consientas este tropel de muros obcecados. Tanta luz sin salida, tanta puerta cerrada ante mis ojos. Mi corazón te espera, aguarda tu palabra, y en los muros, como un río apresado, se golpea.